Wann ech u Basisrezepter denken, déi ee komplett adaptéiere kann, da fält mer ëmmer direkt eng Quiche an. Dat ass mega einfach ze man an kann ee wierklech alles dra geheien. An ech maachen haut eng mat Judd mat Gaardebounen. Fir meng Quiche brauch ech Eeër, Botter, Miel a fir meng Fëllung gekachtene Judd, Gaardebounen, Bësse Moschter, Ram a gudde Kéis. Ech maan als éischt emol mäin Deeg an ech maachen dee lo selwer, mee dir kéint natierlech och fäerdeg gemaachtenen aus dem Supermarché kafen, wann es dann nach do ass. An dofir brauch ech lo ganz einfach e bësse Miel, ech hunn hei 250 Gramm, Botter an en Ee. Miel. An 125 Gramm kale Botter kënnt och derbäi. An dat reiwen ech elo tëschent mengen Hänn, sou laang bis de Botter ufänkt sech komplett opzeléisen an sou wéi kleng Grimmelen ass dat Ganzt. An dat heiten ass wierklech de Prinzip vun engem traditionelle Mürbedeeg. Also dat heiten, dat kéint ech eigentlech och an der KitchenAid man, mee ech fannen et gesäit een besser sou. Also dowéinst fir d'Tëlee man ech et sou. Normalerweis am Alldag géif ech et do dranner man. Ok, lo ass den Deeg gutt, also et si keng gréisser Klompe méi dran. Da kann ech lo en Ee derbäi ginn, e bësse Salz an och nach Waasser, hei si 35 Milliliter fir dat Ganzt gutt ze bannen. Wann den Deeg bis ufänkt zesummen ze kommen, dann eréischt ginn ech mat den Hänn eran, well soss géif dat doten alles u mengen Hänn pechen. A lo kann ech den Deeg mat mengen Hänn zesumme bréngen. An dat heiten ass kee Broutdeeg, dat heescht dir braucht wierklech net fest ze knieden. Et ass wichteg, dass en einfach zesumme kënnt an dat ass et. Ok, an dee paken ech da lo an an da kann en eng zwou Stonnen an de Frigo goen fir ze raschten, fir dass e méi fest gëtt. Fir meng Fëllung hunn ech hei gekachtene Judd. Ech hunn dee gëschter einfach mat enger Wuerzel a mat bëssen Neelcheskäpp a Laurier gekacht. Kritt een awer och normalerweis fäerdeg gekacht ze kafen. An dee schneiden ech elo a kleng Stécker. Also dir kéint amplaz vum Judd och Mettwurscht huelen oder Speck oder wann der et vegetaresch wëllt hunn, Halloumi oder Scamorza, dat ass esou e gereecherten italienesche Kéis deen ech genial fannen. Also et gi ganz vill aner Méiglechkeeten. Ok, an da kommen och nach Gaardebounen dran an ech hunn hei gefruerener nach gehat. Dir kënnt awer och natierlech der aus dem Glas huelen an an deem Fall braucht der se natierlech net virzekachen, déi si scho gekacht. Déi heiten déi wäerte lo ongeféier eng 3, 4 Minutte kachen, dass se bësse mëll sinn. Ok, an ech kéint se elo einfach esou a meng Quiche dra maachen, mee ech maachen ëmmer léiwer déi déck Schuel ronderëm erof, well ech fannen déi knätscht ëmmer bësse sou tëschent den, tëschent den Zänn. Ech hunn dat léiwer wann déi net derbäi ass. Dat heescht ech maache se einfach plopp op. Also ech briechen et ëmmer esou op mat mengen Neel an dann drécken ech déi kleng gréng Boun eraus an da kann ech d'Haut ewech geheien. Also dat heiten, dat ass wierklech esou richteg therapeutesch. Einfach déi kleng Boun erausdrécken, da vergësst een alles. Ok, an da feelt elo nëmmen nach de Coulis an dofir brauch ech zwee Eeër. Ups, dat kënnt hei zo vir, dat ass net schlëmm. Alles eraus. An da kommen nach 250 Milliliter Ram derbäi. An da kënnt natierlech nach Salz a Peffer derbäi. An ganz ganz wichteg, wat ass d'Haaptgewürz bei Judd mat Gaardebounen? Bounekraitchen! Mmh, dat richt scho richteg gutt. Dat richt genau wéi Judd mat Gaardebounen. Ok, mäin Deeg war zwou Stonnen am Frigo an ass wierklech gutt vill méi fest. Dee kann ech elo ausrullen. Als éischt nach e bësse Miel op meng Surface. An dann douce ausrullen. Net ze fest drécken, well soss kann den Deeg briechen. Einfach lues a lues en ausbreeden. An der Tëschent hiewen ech mäin Disk alt Kéiers an dréien en eng Kéier kuerz, nëmme fir sécher ze goen, dass en net grad drënner upecht. An ech kucken, dass et ongeféier e bësse méi grouss ass wéi meng Bakform, fir dass ech sécher sinn, dass et ganz erapasst. Do kann ech nach ganz e bësse méi man. Sou, ok, cool. An elo rullen ech mer den Deeg iwwert mäi Bakrullo op, fir e kënne ganz einfach eriwwer ze hiewen. Dat ass esou den Trick. Perfekt. An dann drécken ech op de Säiten de Rand erof. An da kann ee mat dem Bakrullo driwwer fueren, fir en erof ze kréien. Dat schneit en da sou of beim Rand. Ok, an da picken ech elo puer mol a mäin Deeg an dat ass fir dass e bësse Loft kann duerchkommen, fir dass et beim Baken dono net sou eng Blos giff entstoen. Sou, an da maan ech eng gutt Portioun Moschter ënnen op den Fong. Dat passt och ganz gutt bei de Judd. An da kënnt elo mäi Judd op meng Taart drop. Perfekt, et ass genau déi richteg Quantitéit gewiescht. Also et war e Stéck vun 270 Gramm. An da kënne meng Gaardebounen driwwer kommen. An da kënnt mäi Coulis driwwer. Jo, elo ass d'Fro, ob ech nach soll méi Coulis dra maachen oder net, well et kéint nach e bësse méi héich goen. Mee deen Eeërcoulis gëtt natierlech och e bësse méi déck, wann e baakt. Hm. Also mat zwee Eeër geet et duer. Mee wann der der 3 doheem hutt an nach e bësse Ram, da géif ech es nach maachen. Dowéinst maachen ech se nach ganz séier ganz e bëssen no. Sou, an nach e bësse méi Fëllung. Sou, an zu gudder Lescht nach dat allerbescht, an zwar Kéis. Ech hunn hei nach Cheddar, deen ech d'lescht Joer an England kaf hat, wou ech do war. Dir kënnt natierlech Emmentaler huelen, dir kënnt all Zorten, Gruyère, souguer Mozzarella giff goen, wann der net gär e staarke Goût hätt. Ech géif soen, eng 100 Gramm geet duer. An da kënnt dat nach uewen driwwer. Sou, an da ka meng Quiche elo bei 180 Grad an de Schäffche goen. De perfekte Lëtzebuerger Twist op eng klassesch Quiche.